Hello agus fàilte gu Gaelic gu Leòr. Please subscribe, like and comment, and please give any feedback in the comments on this video. This is a Scottish Gaelic immersion video, and it is looking at the subject of learning, and it is suitable for those studying higher Gaelic learners, higher level Gaelic learners in Scotland, which will be for people at the top of A2 or B1 on the Common European Framework of Reference to Languages. So in this video, we will cover some detailed Gaelic questions and responses around Gaelic learning, research projects and future learning. You will be only given a few clues to the context of some of the responses. So listen to it four times. First time, listen to the questions and the provided responses. The second time around, listen to the questions and then answer with one of the provided responses. And then the third and fourth times, listen to the questions and then answer with your own personal response. You can pause the video at any time you wish. So in this video, you will cover the following questions. Dè tha thu dol a bhruidhinn mu dheidhinn an toiseach? What are you going to talk about first? Dè tha thu dol a bhruidhinn mu dheidhinn an toiseach? Cuin a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? When did you start learning Gaelic? Cuin a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Carson a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Why did you start learning Gaelic? Carson a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Dè bhios tu a' cleachdadh airson Gàidhlig ionnsachadh? What do you use to learn Gaelic? Dè bhios tu a' cleachdadh airson Gàidhlig ionnsachadh? Nad bheachd, dè an sgil as duilghe ann an Gàidhlig? In your opinion, what's the most difficult skill in Gaelic? Nad bheachd, dè an sgil as duilghe ann an Gàidhlig? Am bu toil leat a bhith fileanta ann an Gàidhlig? Would you like to be fluent in Gaelic? Am bu toil leat a bhith fileanta ann an Gàidhlig? Also in this video, you'll cover the following questions. Dè an cuspair a rannsaich thu airson do phròiseact? What subject did you research for your project? Dè an cuspair a rannsaich thu airson do phròiseact? Carson a thagh thu an cuspair seo? Why did you choose this subject? Carson a thagh thu an cuspair seo? Dè an rud as inntinniche a fhuair thu a-mach? What was the most interesting thing you found out? Dè an rud as inntinniche a fhuair thu a-mach? Dè do bheachd air a' chuspair às dèidh dhut a rannsachadh? What is your opinion on the subject after you researched it? Am moladh tu an cuspair seo do dhaoine eile? Would you recommend this subject to other people? Am moladh tu an cuspair seo do dhaoine eile? Dè an cuspair a b' fheàrr leat san sgoil? What was your favourite subject in school? Dè an cuspair a b' fheàrr leat san sgoil? Dè na teisteanasan a th' agad? What are your qualifications? Dè na teisteanasan a th' agad? Agus dè nì thu an ath-bhliadhna? What will you do next year? Dè nì thu an ath-bhliadhna? Lots of questions, but good luck. The rest of the video shall be in Gaelic. Seo a-nis. Dè tha thu a' dol a bhruidhinn mu dheidhinn an toiseach? Dè tha thu a' dol a bhruidhinn mu dheidhinn an toiseach? Tha mi a' dol a bhruidhinn mu dheidhinn ionnsachadh na Gàidhlig. Tha mi a' dol a bhruidhinn mu dheidhinn ionnsachadh na Gàidhlig. 'S e ionnsachadh na Gàidhlig an cuspair a tha mi a' dol a bhruidhinn air. 'S e ionnsachadh na Gàidhlig an cuspair a tha mi a' dol a bhruidhinn air. Bu toil leam bruidhinn air na dh'ionnsaich mi am bliadhna seo. Bu toil leam bruidhinn air na dh'ionnsaich mi am bliadhna seo. Cuin a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Cuin a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Thòisich mi ag ionnsachadh Gàidhlig o chionn bliadhna no dhà. Thòisich mi ag ionnsachadh Gàidhlig o chionn bliadhna no dhà. Thòisich mi ag ionnsachadh Gàidhlig o chionn fhada, ach stad mi airson ùine mhòr. Thòisich mi a-rithist an-uiridh. Thòisich mi ag ionnsachadh Gàidhlig o chionn fhada, ach stad mi airson ùine mhòr. Thòisich mi a-rithist an-uiridh. Bha Gàidhlig agam nuair a bha mi beag. Sguir mi ga bruidhinn nuair a bha mi san àrd-sgoil. Thòisich mi a-rithist o chionn sia mìosan. Bha Gàidhlig agam nuair a bha mi beag. Sguir mi gu bruidhinn nuair a bha mi san àrd-sgoil. Thòisich mi a-rithist o chionn sia mìosan. Carson a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Carson a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Thòisich mi ag ionnsachadh Gàidhlig oir tha ùidh mhòr agam ann an eachdraidh na h-Alba agus ceòl traidiseanta. Thòisich mi ag ionnsachadh Gàidhlig oir tha ùidh mhòr agam ann an eachdraidh na h-Alba agus ceòl traidiseanta. Bha riamh ùidh agam ann an Gàidhlig. Is fìor thoil leam cànanan ionnsachadh. 'S e cànan àlainn a th' innte. Bha riamh ùidh agam ann an Gàidhlig. Is fìor thoil leam cànanan ionnsachadh. 'S e cànan àlainn a th' innte. Thòisich mi air sgàth 's gu bheil Gàidhlig san teaghlach agam. Bha Gàidhlig aig mo sheanair is mo sheanmhair. Bhithinn a' dol air saor-làithean a Bharraigh a h-uile bliadhna. Thòisich mi air sgàth 's gu bheil Gàidhlig san teaghlach agam. Bha Gàidhlig aig mo sheanair is mo sheanmhair. Bhithinn a' dol air saor-làithean a Bharraigh a h-uile bliadhna. Dè bhios tu a' cleachdadh airson Gàidhlig ionnsachadh? Bidh mi a' cleachdadh Duolingo agus bidh mi a' dèanamh chlasaichean air-loidhne. Mholainn faclair.com mar ghoireas. Bidh mi a' cleachdadh Duolingo is bidh mi a' dèanamh chlasaichean air-loidhne. Mholainn faclair.com mar ghoireas. Bidh mi a' dol gu clasaichean gach seachdain. Bidh mi ag èisteachd ri BBC Radio nan Gàidheal. 'S e SpeakGaelic an goireas as fheàrr nam bheachd. Bidh mi a' dol gu clasaichean gach seachdain. Bidh mi ag èisteachd ri BBC Radio nan Gàidheal. 'S e SpeakGaelic an goireas as fheàrr nam bheachd. Bidh mi a' bruidhinn ri mo charaidean le Gàidhlig. Bidh mi a' leantainn chunntasan Gàidhlig air na meadhanan sòisealta cuideachd. Tha iad spòrsail. Bidh mi a' bruidhinn ri mo charaidean le Gàidhlig. Bidh mi a' leantainn chunntasan Gàidhlig air na meadhanan sòisealta cuideachd. Tha iad spòrsail. Nad bheachd, dè an sgil as duilghe ann an Gàidhlig? Tha mi a' smaoineachadh gur e èisteachd a th' ann. Chan urrainn dhomh a dhèanamh. Tha mi a' smaoineachadh gur e èisteachd a th' ann. Chan urrainn dhomh a dhèanamh. Nam bheachd, 's e sgrìobhadh an sgil as duilghe. Tha mi math air leughadh is labhairt ge-tà. Nam bheachd, 's e sgrìobhadh an sgil as duilghe. Tha mi math air leughadh is labhairt ge-tà. Chanainn gur e labhairt an sgil as duilghe. Chan eil mi ro mhath air. Chanainn gur e labhairt an sgil as duilghe. Chan eil mi ro mhath air. Am bu toil leat a bhith fileanta ann an Gàidhlig? Bu toil leam a bhith fileanta gu mòr. Bu toil leam a bhith fileanta gu mòr. Bu toil leam a bhith fileanta, ach chan eil mi fhathast. Bu toil leam a bhith fileanta, ach chan eil mi fhathast. Cha bu toil leam a bhith buileach fileanta, ach bu toil leam a bhith nas fheàrr air tuigsinn. Cha bu toil leam a bhith buileach fileanta, ach bu toil leam a bhith nas fheàrr air tuigsinn. Dè an cuspair a rannsaich thu airson do phròiseact? 'S e eachdraidh mo sgìre an cuspair a rannsaich mi. 'S e eachdraidh mo sgìre an cuspair a rannsaich mi. Choimhead mi air a' chòmhlan-ciùil Gàidhlig as fheàrr leam. Choimhead mi air a' chòmhlan-ciùil Gàidhlig as fheàrr leam. Fhuair mi a-mach mu dheidhinn a' chuspair, na fuadaichean. Fhuair mi a-mach mu dheidhinn a' chuspair, na fuadaichean. Carson a thagh thu an cuspair seo? Bha riamh ùidh mhòr agam anns a' chuspair, oir tha mi a' fuireach san àite. Bha riamh ùidh mhòr agam anns a' chuspair, oir tha mi a' fuireach san àite. Tha mi a' smaoineachadh gur e daoine cho inntinneach a th' annta. Is toil leam an ceòl aca. Tha mi a' smaoineachadh gur e daoine cho inntinneach a th' annta. Is toil leam an ceòl aca. Thagh mi an cuspair oir rinn mi cùrsa mu dheidhinn eachdraidh na Gàidhlig agus chòrd siud rium. Thagh mi an cuspair oir rinn mi cùrsa mu dheidhinn eachdraidh na Gàidhlig agus chòrd sin rium. Dè an rud as inntinniche a fhuair thu a-mach? Fhuair mi a-mach mu dheidhinn sgeulachd gu math inntinneach. Fhuair mi a-mach mu dheidhinn sgeulachd gu math inntinneach. 'S e an rud as inntinniche a fhuair mi a-mach gun do rugadh iad ann an Canada agus... 'S e an rud as inntinniche a fhuair mi a-mach gun do rugadh iad ann an Canada agus... Bha a h-uile rud cho inntinneach, ach 's e aon rud a bha gu math inntinneach am fiosrachadh seo. Bha a h-uile rud cho inntinneach, ach 's e aon rud a bha gu math inntinneach am fiosrachadh seo. Dè do bheachd air a' chuspair as toil leat a rannsachadh? Dè do bheachd air a' chuspair as toil leat a rannsachadh? Tha mi a' smaoineachadh gur e cuspair inntinneach a bh' ann. Tha mi a' smaoineachadh gur e cuspair inntinneach a bh' ann. Nam bheachd, bha e ceart gu leòr, ach b' fheàrr leam gun do rinn mi rudeigin eile. Nam bheachd, bha e ceart gu leòr, ach b' fheàrr leam gun do rinn mi rudeigin eile. Tha mi a' smaoineachadh gun robh e garbh inntinneach. Bu toil leam barrachd fhaighinn a-mach. Tha mi a' smaoineachadh gun robh e garbh inntinneach. Bu toil leam barrachd fhaighinn a-mach. Am moladh tu an cuspair seo do dhaoine eile? Am moladh tu an cuspair seo do dhaoine eile? Mholainn e gu mòr. Dh'ionnsaich mise an t-uabhas, agus dh'ionnsaichidh iadsan cuideachd. Mholainn e gu mòr. Dh'ionnsaich mise an t-uabhas, agus dh'ionnsaichidh iadsan cuideachd. Cha mholainn. Cha robh e uabhasach inntinneach no beothail. Dhèanainn rudeigin eile an ath thuras. Cha mholainn. Cha robh e uabhasach inntinneach no beothail. Dhèanainn rudeigin eile an ath thuras. Mholainn e do dhaoine eile le ùidh anns a' chuspair. Cha chòrd e ris a h-uile duine. Mholainn e do dhaoine eile le ùidh anns a' chuspair. Cha chòrd e ris a h-uile duine. Dè an cuspair a b' fheàrr leat san sgoil? Dè an cuspair a b' fheàrr leat anns an sgoil? Gun teagamh, b' e eachdraidh an cuspair a b' fheàrr leam san sgoil. Bha e cho inntinneach dhomh. Gun teagamh, b' e eachdraidh an cuspair a b' fheàrr leam san sgoil. Bha e cho inntinneach dhomh. Feumaidh mi ràdh gum b' fheàrr leam spòrs oir bha mi math air. Feumaidh mi ràdh gum b' fheàrr leam spòrs oir bha mi math air. Cha robh cuspair sam bith a' còrdadh rium san sgoil. Dh'fhàg mi tràth, ach is fìor thoil leam Gàidhlig a-nis. Cha robh cuspair sam bith a' còrdadh rium san sgoil. Dh'fhàg mi tràth, ach is fìor thoil leam Gàidhlig a-nis. Dè na teisteanasan a th' agad? Ghabh mi a-mach ceum ann an eachdraidh agus Gàidhlig aig an oilthigh. Ghabh mi a-mach ceum ann an eachdraidh agus Gàidhlig aig an oilthigh. Fhuair mi ìre nàiseanta a 5 ann an Gàidhlig, Beurla, Matamataig agus Cruinn-eòlas an-uiridh. Fhuair mi ìre nàiseanta a 5 ann an Gàidhlig, Beurla, Matamataig agus Cruinn-eòlas an-uiridh. Rinn mi cùrsa aig a' cholaiste ann an cùram chloinne. Rinn mi cùrsa aig a' cholaiste ann an cùram chloinne. Dè nì thu an ath-bhliadhna? Dè nì thu an ath-bhliadhna? Thèid mi gu Colaiste na Gàidhlig, Sabhal Mòr Ostaig san Eilean Sgitheanach. Thèid mi gu Colaiste na Gàidhlig, Sabhal Mòr Ostaig san Eilean Sgitheanach. Tha mi a' smaoineachadh gun dèan mi Gàidhlig aig sàr-àrd-ìre. Tha mi a' smaoineachadh gun dèan mi Gàidhlig aig sàr-àrd-ìre. Gheibh mi obair ann an sgoil Ghàidhlig ag obair ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Gheibh mi obair ann an sgoil Ghàidhlig ag obair ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Seònais. Dè tha thu a' dol a bhruidhinn mu dheidhinn an toiseach? Cuin a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Carson a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Dè bhios tu a' cleachdadh airson Gàidhlig ionnsachadh? Nad bheachd, dè an sgil as duilghe ann an Gàidhlig? Am bu toil leat a bhith fileanta ann an Gàidhlig? Dè an cuspair a rannsaich thu airson do phròiseact? Carson a thagh thu an cuspair seo? Dè an rud as inntinniche a fhuair thu a-mach? Dè do bheachd air a' chuspair às dèidh dhut a rannsachadh? Am moladh tu an cuspair seo do dhaoine eile? Dè an cuspair a b' fheàrr leat anns an sgoil? Dè an cuspair a b' fheàrr leat anns an sgoil? Dè na teisteanasan a th' agad? Dè nì thu an ath-bhliadhna? Siuthad. Dè tha thu a' dol a bhruidhinn mu dheidhinn an toiseach? Cuin a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Carson a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Dè bhios tu a' cleachdadh airson Gàidhlig ionnsachadh? Nad bheachd, dè an sgil as duilghe ann an Gàidhlig? Am bu toil leat a bhith fileanta ann an Gàidhlig? Dè an cuspair a rannsaich thu airson do phròiseact? Carson a thagh thu an cuspair seo? Dè an rud as inntinniche a fhuair thu a-mach? Dè do bheachd air a' chuspair às dèidh dhut a rannsachadh? Am moladh tu an cuspair seo do dhaoine eile? Dè an cuspair a b' fheàrr leat anns an sgoil? Dè na teisteanasan a th' agad? Dè nì thu an ath-bhliadhna? Glè mhath, feuch a-rithist e. Dè tha thu a' dol a bhruidhinn mu dheidhinn an toiseach? Cuin a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Carson a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Dè bhios tu a' cleachdadh airson Gàidhlig ionnsachadh? Nad bheachd, dè an sgil as duilghe ann an Gàidhlig? Am bu toil leat a bhith fileanta ann an Gàidhlig? Dè an cuspair a rannsaich thu airson do phròiseact? Carson a thagh thu an cuspair seo? Dè an rud as inntinniche a fhuair thu a-mach? Dè do bheachd air a' chuspair as toigh leat a rannsachadh? Am moladh tu an cuspair seo do dhaoine eile? Dè an cuspair a b' fheàrr leat anns an sgoil? Dè na teisteanasan a th' agad? Dè nì thu an ath-bhliadhna? Taing mhòr airson èisteachd. Thanks for listening to that immersion conversation video about language learning. Hope it was of use to you. Please like, share and comment, and please subscribe as well. Tapadh leibh an-dràsta.